ndibulisa mama, ndibulisa intombi, ndibulisa obhuti, ndibulisa abantwana abancinci ayesigama. Ndingumama uPhakamile, ndisindisiwe. Ndisabulela amandla kaYesu, uYesu endigcinile, uYesu wandithatha emgqubeni kunzima, wandikhupha emlonyeni ngonyama. Ndasindiswa, ngaso zaphela uYesu wandifaka ediphi nawo amakhalane. Ndibulela nodadewethu ngothethe apha, ngoba udadewethu usindisweli, uyalazi mna ndalifumana njani. Ndandisongwa nguye ndize ndisindiswe nje, ndisongwa ngabo betshintshana ngam. Nyanti unenkani nangoku bendicinga ukuza. Unenkani oko athe kum wathi ndimamkele uYesu. Ndathi Yesu mkhulu wena, oko wamkelwe naye ngangalala. Inenkani ingafuni ukwenza nto. Yaqamba usindiso ngoku ndandifundisa ndandandoZiyoni. Uyayazi lasize umntathu ngomncinci lo. NdandandoZiyoni ndibala isiguqo mna, isipika sam silapha emagxeni. Kodwa ndakhutshwa kuloo nto. NdabeZiyoni ndisenamyeni, kodwa ndinomyeni nabantwana basibhozo. Umyeni sakhe omnomzi kwenye indawo. NdabeZiyoni ndandisiguqo kube kusasa eZiyoni. NaZiyoni akudala kayikhonza nasebusuku. Kodwa usindiso luyandifumana ndiseZiyoni. Ndandifumana usindiso ndingakwazi uhamba. Ndangamkela usindiso ndayishokile iveni, ndingakwazi uhamba nam udadewethu. Bendongabephikisana ngam ubusuku nemini. Usindiso ndangamkela kuyipasika. Usindiso mna andidlali ngalo ngoba ndiyayazi uba lindithathephi, landibekaphi. Ngoba isindiso ndimthathe kuzinga elinzima lobunxila, ndingena esiqwini egalini elokishini. Nditsala igali ndingene nomntana nongaka. Ngothi kusasa ndithi oyini mntanam, sitshixelathi lo mntana mama, sitshixelanga singene kulaa ndawo. Ndibuya ngo-12 sebusuku ngelo xesha. Ngoba sithi ke ngoku ndandifika kuthiwa ndikhuthe iflathi kuba ndohlukene nomyeni. Ngathi bathe ndisindiswe ngomnyaka eyi-12 wabuya umyenam. Yayethi usindiso ndikadlali ngalo. Umyenam uswelekele kulelala kandani, bazange agule, walala kavuka. Usindiso ndilithembe ukufa ngoba landenzela into enkulu. Nasebantwaneni bam kuthi kohlinto ndithi bawo igazi lakho eziqonele endlini. Ndihlala egalini tata umfundisi. Ndahlala egalini nakulelali. Kodwa usindiso landinyula ndafana nabantu ndahlala esiteneni ngenxa yosindiso. Mandisibika nina ndathini uba into yohlekisa, kodwa ndisindisiwe. Nyhani nandikhupha apha usindiso. Nabantwana bam nomyenam ndandingaba ngokwamna wafika ethe ibhateqeni. Ndingenayo imali amaxhwele, abantwana bam bedibana ngelofu kodwa bayi-8. Besitya ngelofu izilike, omnye usijonge besakhe singakanani na. Balala ngenye imini abantwana bam bengatyanga, ndisebenzela imali encinci emakhitshini. Ndacinywa nasemsebenzini nabantwana bam omyeni. Sacinywa sonke. Kodwa wathi wobuya wathi bizizatifiketi zabantwana saphinda sawubhala emsebenzini. Elomzi wesibini emdantsane ka-1 sethole omnye umfazi. Yathi usindisweni le nto lena ukuyo ayizukwenzeka. Ndathi bawo ndandibamsindiswe ndathi oomama basasindisweni, oomama banomxholo basemsindisweni, oomama banomthandazo, oomama basemsindisweni andisabathembe nangoku. Ndathi boomama ndingambiyeni njengandilapha nje, ndifuna nindithandazise, nindithandazele. Bathandaza boomama, umyenam ndangagqibeli enyanga wafika etwathi kuminyaka we-20 usetwathi ibhatyegqini. Wathi subathi wathetha mfathi, ndamonga ndenza laa nto bixeleni usindiso, ndamamkela, ndamonga. Ndathi enkosi uba umyenam umbuyisile. Ndiyabulela Thixo somandla, bendihleli nabantwana ndibakhulisa ngale lofu iyi-1. Ngoku noku utata bukhona, utatabo tata buyaqhuba emsebenzini, wamkela ngeveki. Aqhuba emsebenzini, wamkela ngeveki. Usindiso andidlali ngalo. Usindiso ndindenzela into engummangaliso. Indlela bendilincila ngalo kumhla waseziphunzana. Ndandinotuma kube kusasa ingathi andinabantwana. Kodwa abantwana bam banintsi bayimfumba, abanye bakumama wona ndevana.
kunzima mabalale betyile nakuloo ndevana ngoba kaloku imali andiyithumela nayo ndiyitshutshwala ngoku ndibhatala nasiphi kaloku nabhatala nasiphi kule phunzana ngoba labantwana bam ndithatha inkukhu nakudade uyayazi ndikwati inkukhu loo nkukhu ndafika kusasingekho ndiyazi noba iyephi naba ndisebunxileni isindiso ndilithembe kakhulu igazi kayesu elaphela lephangweni ndilithembe kakhulu nalo mntu ofika kulele kandanyuba zange ndijike ndithi ndibuyele emva ndithi elasindiso ndandifumele elokishini kutata Ndabeni ndiliyekile ndaqhubekeka ndahamba nalo abantu apha endlini nam abantwana bam basindisanga notata bengasindiswanga kodwa uyena mandingabizawulanga mandingawenkonzo engasolisindiseni wendiqhuba kusasa ndambulela uyesu ndiyakubulela nawe mfundisi ngoba amanxeba ndiyabula apha ndivuselela amanxeba uvuselela amanxeba izandlela zethu zingafi njengoba ulapha zesihleli ziyavuka izandlela zethu ndiyabulela ke uyesu Kristu waseNazaretha ndiyabonga Alonke mandulise utata umfundisi usebenza khona phakathi igama lami ngilwandile afana nomsele ndabulela noyesu ngiyamfana ngiyekile umfana ngokuthatha izinto zenzeke zethile izolo ngokuphuma apha tatama ngifike endlini ndathatha ukutya ngabeka endlini ndala kuyo ngahlala ndatya akho vumbu likhoyo apha ngaphakathi ndathatha iBhayibhile actually hope 14 afunda la hope 14 ngathanda angene break athuwa ngala 12 umbekile naphuma nanxeba notsho kuwe ngathanda ndabuye ndakhapha ngazojika apha ndanyuka ndagoduka tatama xa ndifika kanti kule nto ndalapho ndivule ukuvumba esifani engalazi ungathi ukufempuka nampuku kumfuku kanti nyuka nje into engayazi esifani Como kwenzeka ntoni mani apha ndikhulule ngani ngilala xa ndijonge ecala usodrophini elivumba liyandikratha ndiphefumla loo nje ndiphefumla liza apha xa ndiguquka ndijonga ke edongeni kecala andilive elivumba kwenzeka ntoni kutheni ndijonga ngapha elivumba liyavakala yamezeleka loo nto leyo kunzima ulala ngoba ahamba ndayithi ithotshi ifowuni ndinendawo ndibuphakuphakanyana apha ngaphakathi ndayithi ifowuni ngoba ngalale ndayithe ithotshi ndibeka phezu kwebhedi ukubuthonga nyana ngilala endivutha ziyahamba umqala wami ukraka isisu esi nyeke ngimisa amanzi ngaye ku 5 days ngathandazela amanzi before ngiphala izibe aloko ungcono kodwa ukucela tata nje ndisiza ngoku apha aseke lovuma ndiyazi ukwenza ngani ngiyambulela uThixo singabanqobi Ngicela bethuna nathi athi Jesu ngicela siphakame emsoke sikhwala izandla bakwazi ukukhalisa amaflethi bakhalisa amaflethi abayisela abantu Amen Jesus Nidlule ezintweni ezinzima njalo sidlule ezintweni ezinzima njalo bawo siyanqoba bazalwane sidlule ezintweni ezinzima njalo siyanqoba nawudlule ezintweni eziningi nawunganqoba ubunethemba likuye haleluya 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 angani haleluya haleluya ngithathe ithuba ndibulise indwendwe ndibulise wonke umuntu lapha usithatha umfundisi ude wandiphana igama ndinguRebecca Maluphe kodwa ke lo umileyo ke ngubongiwe letho kuhle tuko
owacholwayo ke naye ngenye imini ihamba ukuzithandela ndisuka kulaa mhlaba sentsholomo awaze wife bazalwane ndandingumama womzi ndiququzela ndibheka ngapha nangapha but ndinixelela namhlanje ndamshiya umyeni ndabuya ndazohlala ekhaya ngenxa yoba waye-abuse athi ndoyecawe nathi ndiligqirha sendisuka ke phaa kulapho tata omama ontsako ndamkhonza nawe phaa nokupha into ngoku kwelaa galela kwabophiwa ufake kulo intente nje umfazi wapha hayi ndingumfazi wapha nguyena ngobehlala phaa ligali lam eliya ndamshiya mfundisi ngoba once ndayecawe ndiyabethwa ndathi ikhaya lam sangigqithwe ngumama notata haleluya hayi phaziksi zenzekile ke bazalwane endleleni wathi xa lufika kumfundisi ndathi hayi bonke uba upini kodwa lona noba kuthiwa ndiyaxoka ndafowunela uolwethu yamazi untontoza ewe ndamfowunela ndathi uba upini la wathi ndiyaphosisa ndafota mfundisi yenzi ndathi nakuthetha umfundisi wathi uyaxoka ndathi zukho uzovizitha olwethu bazalwane ndinekhaya apha kandanyola akho mntu balaziyo ikhaya lam kule minyaka endlulileyo sike salahlekelwa ngutata sinotata wethu ongasekhoyo until today asilazi ithambo lakhe but we keep praying uba Thixo khawenza isayi noba kwenzeke ntoni na we will accept it nge-28 bazalwane bekumela ndiyocula ndiyorekhoda andiyanga Sunday use umzimba uqhuma ndinokhohlokhohlo hayi bazalwane ndisixoka bendikhohlela ke shem amanzi ndiwakhupha ndikhohlele mfundisi hayi amanzi bendiwachitha betuna ubani awazi amanzi bendichama andingafihli ngoba hayi sonje ecaweni ngaloo mntu ohlaza ecaweni ndikhohlela ngoba mahlala apha ekhaya namhlanje kwenzeke umangaliso enkosi kakhulu mama ka-Indi ndiyabulela elekadibana nabantwana ke esitratweni mfundisi kuthiwa Rebecca heyi ubani lo Rebecca hayi mani so ndizobulela amandla kaThixo bazalwane i-contract ayikhansilishwanga kuthiwe once ndaziva ndirayithi mandihambe bekusuppose ndihambile 28 but bathe once ndaziva ndirayithi mandiye andiyazi mfundisi kodwa ke ndizawucela imithanda sicela urayithi ngomvulo uyangena pha bantu basendanyula lumkeleni usathana siyavana suthuthuzela usathana uyayiva ngithetha sunormalize uyayiva ngithetha ngiyandixelela uba ukuthena uyifihle nje enkulu kangaka ngiyawuxela uboyaleza siyavana special xa because ndiyabulela bazalwane umama ka-Indi kuthethile nomama hayi mandithi ngomvulo ke mfundisi ngenxa yomama ezi ngoma ndiziculayo zibheyisi koomama hayi mfundisi ibheyisi koomama uma ka-Indi ufikile ke namhlanje ekhaya bazalwane eyona nto ndizoyibulela ukumama usheke nemibuzo ke maka-Indi ufika kwakho phaa ithi intombazana ithini into yakho kaloku masiye tshosho hayi zawuya ngomso mna kuba namhlanje ndiyaziva ingani ndiyakhohlela ndathi nangomso kuzawunxiba idyasi enkulu uhambe nolongiweyo wakho niyabazi mos umamam ngulaa tshomi wam laa no-ZB so bazalwane ndizobulela umaka-Indi ndiyabulela kumntu wonke la ndibulela kakhulu ndiyabulela mfundisi ndalibala into bazalwane ndalibala into andashawuta ezweni xolisa ngowam umakazi abona laa sisi kuthiwa nguPromise nalo kuthiwa nguzizipho hayi bandiphathela mambengwana
bathi wawuyi-worship e-Faith Revival Church asikwazi ukuyeka. Enkosi. Ekuqaleni wena ubukhona ufunguza phezu komandla. Hallelujah, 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 hallelujah. Vuselelweni, hallelujah. Jesus, kuthiwa ononyana, hallelujah, unabo ubungqina, hallelujah. Ome phambi kwenu namhlanje ngozizipho kwaqungathi ngumamtshawe wesiduko, hallelujah. Mfundisi undibhaqile, hallelujah. Ndizoma kule ndawo ndibulela amandla kaThixo. Kukho la iveki esiphelileyo, I think ndandilapha kungoLwesine. Ndemka phakathi emvuselweni because ndandinezinyo lingqaqambela kakhulu. Ndaqonda ndikwazi ukunyamezela because izinyo once into ezikhalayo iba ngathi lichopha kum. So ndahamba ke ndaphuma phakathi. KwangoLwesithathu. NgoLwesine ke ndazama imali ndiqonda uba ndifuna ukhupha andayifumana. Ndayifumana ke ngoLwesine late ndavuke ngoLwesihlanu ndayikhupha. Ndakhutshwa kakubi izinyo lam kangangokuba bendingakwazi kwaunyeka kwauba ndiyaphakama ebhedini kubuhlungu icala ingathi ndizawufunyanwa si-stroke ndingakwazi nonyeka. So usister wam upromise bendihlambela impahla ndenzela yonke into, ingubo ntoni, kwakunzima kakhulu. Uqonda bengingasabonakali even kwaphandle. Uthe Monday uLalitha umntakasister wam intombazana encinci zisibomba senkonzweni, Lalita andikakwazi ukwenza liwe xa ndisandophakama bendigobile banesiyezi kakhulu, andiyazi uba balikhupha njani elizinyo and then liyopha. So ngoMvulo ndithe ndoba lapha kule ndawo ndizapha ndizothandazela. Mfundisi andifuna uxoka, ndiye ndadiza intloko yam ndabanda kwangathi kwathi ceka umzimba wam wonke. After kwenzeka loo nto leyo kwaphuma into apha kumoya kwenziyo le nto i-infection leya imbofu manditsho. Khandikwazi nothini ndiphume ndiphande ndimane ndiphuma phandle ndiyothini. Ndisayibona Lalita kwenzeka nto ndimbonise ndiphume. Athi uLalitha kwenzeka nto athi ungafuni ukuzicala mntanam bendingafuni nyhani unyanisile. Uthe kanti uThixo ukhona into afuna ukuyenza kule ndawo. Ndifuna ukubonga uThixo bangcwele, hallelujah. Sisengabantu abatsha sisahamba ukuzithandela, hallelujah. Kodwa uThixo uyakwazi ukuthi nokuba mhlawumbi ubusenkonzweni ukhutyekiswe ngomnye umuntu uqonda uba ndizawuhlala phantsi, kodwa kube khona into ithi ungavumi, ithi sovuma because uThixo kazange angathembeki. Noba sekusenzeka ntoni siyazi ukuthi uhlala ethembekile, hallelujah. Uqonda uba noba benzawuhlala phantsi ndihlatshwa ngumntu bendikhubekile mandiphinde ndiphakame ndivuthulule ndibe khona phakathi kulaa ndawo because akuzunenzela into yoba ndivume unyawo lwam lushelele because izinto ezininzi zizophinde zingichole, hallelujah. Ndimbulela kakhulu uThixo bangcwele because bendingasakwazi nokuya enkonzweni ndikhonze i-faith mission ke bangcwele. Bendingasakwazi nyhani because bendifinyelwe laa nto. Mfundisi ndiyabulela kakhulu amandla wakho. Enkosi kakhulu, hallelujah. Molweni emvuselelweni. Lo me apha phambi kwenu nguMivuyo wakamagagu ndisindisiwe. Akho nto inintsi ndizoyithetha apha qha ndizobulela amandla kaThixo kuba uThixo endigcinile. Amen. Amen emvuselelweni. Lo me phambi kwenu iMivuyo yakoXolani ndisindisiwe. Into endizoyithetha apha last term bofu since grade 4 to grade 7 primary bendingumntu oyithanda idebate ndisoloko ndikhethwa for idebate, but ndithe ndofika high school andabi namdla wayo idebate. But I think izolo miss wendisa idebate uthi oke bendikhangela esikolweni wandifumana uphuma kwesikolo wathi ndiyangena kwidebate ndisikolo ndiyahamba. Amen emvuselelweni. Amen. Igama lam ndinako ifandi mnene isiduko ndingumamtshawe ndisindisiwe ndiyamthanda uThixo. Ndizobulela amandla kaThixo apha mfundisi. Izolo ndithe ndiseklasini kuyabhalwa akubhalwi notes. Xa ndijongayo ebhodini ndiyabona ne kukho into ethi mandicimele mandiwavala amehlo wam. Ndaqonda uba asoze ndiwavalela amehlo ngoba usathana wenza ngandlela zonke. Ndaqonda uba ndizowavala amehlo ndathandaza mfundisi. Ndathandaza ekuthandazeni kwam ndaphinda ndajonga ebhodini ndavala mfundisi khange kube khona. Amen.
Molweni emvuselelweni. Nome apha asimakhethi ngoba ngamandla kaThixo nezithethela thina namhlanje. Molweni emvuselelweni. Nome phambi kwenu enkosi Magagu nomTipi Siduko. Andizothetha ndininzi xa ndizobulela amandla kaThixo. Molweni emvuselelweni. Nome phambi kwenu akuwe ifana njani. Ndisindisiwe ndizobulela amandla kaThixo ndizimele ndazibala. Molweni emvuselelweni. Lo ume phambi kwenu ngokwakuhle ifane nguBetru isiduko sangumamtshawe. Ndisindisiwe, ndiyamthanda uYesu. Akho nto ninzi endizoyithetha, ndizothi nje ndibulela amandla kaThixo. Molweni emvuselelweni. Lo ume apha ngizale ifana ngezindaba ndisindisiwe. Nami ke ndizobulela amandla kaThixo. Ngoba ndibe esikolweni ngesizwe. Uphuma nomntana phandle kodwa ngalilapha ngaphakathi. Wathi ke uma ngizoba akayazi ke ngiyisebenzisa because otherwise angikana engazi. Bathi ke ireport yami iphumele ujathi banasi le ngaphezulu ifana ireport yami yani i-right. Bathi bethakala kulicense kule term esinza kwiterm yokuqala no kulicense level 3 B then kule term athi noma ngizoba ba ngimoshe bethu ngihlala nazo because lendalo kakhulu athi ngiyacela ke mntana kule term cela wenze kakhulu kuyangazi ke mntana ngomakhulu athi ba umakhulu kufuneka bona kufuneka kubone uphumile kule class ngoba ubumkile apha esikolweni ngaphinde ngacela uba mawubuye lapha kufuneka wenze kakuhle ikene ke ayizokwenza kakuhle so izolo sibhale ke class test ayisibi 35 marks we-hospitality mhlawumbe ke sifuthi masekubaloko ndibafike asikena ke ngoba 25 up kodwa uyadlalisa imarks zakho athi kodwa uyadlalisa athi cela uyeke ukudlalisa ngoku nam ndiyacela uthandaza ukuba ndiphumelele because nyani ndinetshomi xa esikolweni namaxesha bafumanise ukuba kuthiwa sibhale iclass after break singabha izolo ke bebebhangile sibebehleli phaphandle nam baphinde ethi ndimndisiyakho omnyakara bathi nemu athi masingene ngaphakathi eklasini sibhale ukufika ndime kanye nam nandiye eklasini because ndicela ngesikolweni ndingene ke nam ndibhale kuzotshali abencoma kumntoba uthibe kodwa uba undisusile kangabe ndihlala kuyo njengatshomi zam uyibeka ngaphambili ngoku nam ndombulela amandla kathi Molweni emvuselelweni. Igama lam ndingavuyile ifane ndimfuna nesiduko ndingambamba. Ndisindisiwe, ndiyamthanda uThixo kakhulu endakadisappointi uThixo. When it comes usondelelene naye akaseza kudisappointi ngothandazwa. Ndizobulela amandla kaThixo ayikho into eninzenzeyo izithetha. Ngeveki ndivuke ngonqena ubhuka esikolweni andiyinini ngokubhuka esikolweni asokodwa ndifuna uxoxa ndivuka ndiye esikolweni namaphupha tata bendinawo manje ngileqala igeza ayaphela elogqibela iphupha leba ndileqala igeza ndide ndaloka igeza mandiyo ndaloka igeza ndibona uba hayi ngathi landuyisa ngondibaleke phinde ndiyile kodwa ndade ndaloyisa I can say that akhona amandla apha enkosi. Amen emvuselelweni amen. Amen emvuselelweni amen. Kumnandi balapha. It's nice to be here. Hallelujah. Igama lami ngopromise kwaQungathi Machaweni apha kwaNdanyula. Hallelujah. Ndisindisiwe ndimthanda kakhulu uKristu. Hallelujah. Ubungqina kwendinabo ukuthi uThixo uhamba nami kakuhle. Hallelujah. Ngokhethekileyo ke ndiyabulisa kumfundisi. Hallelujah. Ndibulise ke kotata abangenile ngaphakathi. Hallelujah. Sithi namkelekile kumhlaba kwaNdanyula. Hallelujah.
kwimvuselelo ke yethu yokuthi sivuseleleke. Haleluya. Bangcwele ndiyambulela mani uThixo ngotata umfundisi. Haleluya. Umlomo wami awuvaleki apha ekhaya ke silwa ngohlamba. Xa sawuze emvuselelweni mama ushiyekile ngokuthi yabona ke ndihlambe eqala ndifuna uhamba ndiye emvuselelweni. Haleluya. Ndithetha ukuthi yohlukile lento phendlini siyakhuphisana ndimqala yabona. So ndiyambulela uThixo kakhulu mani ngotata umfundisi ezile kumhlaba kwaNdanyula. NoNdanyula nje abe ngohlobo namhlanje. Haleluya. Ndiyambulela kakhulu uThixo, umlomo wami awuvaleki. Haleluya. Ngokukhonza bangcwele ndikhonze Faith Mission apha kwa Haleluya ePhumlani. Ndisindisiwe, ndimthanda kakhulu uThixo njengoko nditshilo. Nkosi yam kungahlala kunjena. Ndifana ke nalamfana mfundisi obethe ingasi ungahambi. Nam ndingomnye othi suya ndawo. Haleluya. Amen. Stand